Сылгоймаг ӕгъдау нӕ царды, цыма ис рӕсугъддӕр зӕххыл, куы бахуды мидбылгӕ зӕмӕ, уӕддӕр нӕм ӕрцӕуы цӕры. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны цытӕн Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Хайад дзы райстой дыккаг астӕуккаг скъола ӕстӕм ӕмӕ фарастӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ирон ӕхсӕнады сылгоймаджы фӕлгонц кӕддӕриддӕр уыд кадджын. Уый йе гъдау ӕмӕ уагахастӕй хицӕн кодта иннӕ нациты сылгоймӕгтӕй. Ныййарӕг мад нӕ сыгъдӕг уды бармӕ радтай цардмӕ рухс фӕндаг мӕнӕн. Дӕн амондджын ӕз алы бон дӕ рухсӕй, дӕ фӕрцы лӕгъз мӕ цардвӕндаг хӕтӕн. Залы ӕрӕмбырдуӕвӕг сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта профессор Плиты Гацыр. Абоны бӕрӕгбон, марты бӕрӕгбон, сылгоймӕгты бӕрӕгбон, кӕй зӕгъын хъӕуы, хуымӕтӕг бӕрӕгбон нӕу. Ӕмӕ алы нацийӕн дӕр, ӕрмӕст ирӕтты бӕрӕгбон дӕр нӕу. Зӕй нӕ зонын, магазин хастӕр нӕ зӕгъдзынӕн, зӕххы къорилӕй кӕцы наци кӕнӕ адӕмыхатт нӕ нысан кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ равзӕрд уартӕ йӕ Чикагойӕ ӕмӕ уырдыг ардӕм. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Клара Сеткин ацы хъуыддаг кӕй сарӕзта, уый историйы баззади. Ӕмӕ алы наци дӕр ныхъхъуыды кӕны, йӕ бон цас у, мӕ къухӕрмӕг цас и, уымӕй йӕ нацийы сылгоймаджы царды фӕндӕгтыл. Раджы заманы сылгоймаг уыд ӕбар, бирӕ цӕмӕйдӕрты ӕййӕфта дӕлдзиныг, ӕфхӕрд, фӕлӕ уый хыгъд абон слӕуд нӕлгоймаджы ӕмрӕнхъ алы фадыджы дӕр. Алы куыстуаты дӕр, алы бӕрнон бынаты дӕр сылгоймаг кӕны нӕлгоймаджы ӕмрӕнхъ йӕ куыст. Ӕгӕрыстӕмӕй ма рахызтысты спортмӕ дӕр, ис сылгоймаг штангисттӕ, футболисттӕ ӕмӕ боксертӕ дӕр. Мӕн фӕнды зӕгъын гъӕуи, ӕма нӕ чызджытӕн иууыл сӕйрагдӕр сӕ уды цуа дууӕ сӕйраг миниуӕджы – уӕздандзинад ӕма ӕгъдау. Уыцы дууӕ миниуӕджы адӕймаджы койы, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъомыладыл фӕхӕст уыдзӕнис. Хорз хъомылгӕнӕг ын куы уа, хорз хъомылгӕнджытӕй та Ирыстон хъуаг никуы уыдис рагӕй абонмӕ. Ирыстоны сылгоймӕгтӕ кӕддӕриддӕр уыдысты хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст, ӕмӕ ныл уӕззау рӕстӕджытӕ куы скодта, уӕддӕр уыдысты раззаг рӕнхъыты. Цыдӕриддӕр фӕндӕгтыл нӕлгоймаг рацыд, уым сылгоймаг кӕддӕриддӕр лӕууыд йӕ фарсмӕ. Залы ӕрӕмбырдуӕвӕг сылгоймӕгты номыл хъуыст бирӕ хорз ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы директор Кокойты Валерия бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.